Tus muam no mas tab tom ua teb sawv daws os. Bây giờ đang là cỏ nương nhé các bạn nhé, rất là chăm chỉ luôn. Bạn này nói thật luôn là rất là giỏi luôn nhá. Em đang làm cái gì đấy? Đang là cỏ nương à? Vâng. Ồ, sao em chăm chỉ thế? Nha, em này nói chung là đang là cỏ nương. Nói chung cỏ nương nó cũng khá là có cỏ nha các bạn nhé. Rồi, thấy chưa? Rồi, ok. Em là cỏ nương này có khó không? Có khó làm không? Không ạ. Không khó hả? Vâng. Rồi nha các bạn nha, nhìn nha. Nhìn bạn này làm nhá, nhìn bạn này. Em làm cho các bạn nhìn xem, koj ua kom koj ib zaug txaj muag ua kom uas nws zoo zoo xwb. Yog, đấy. Tso cov av uas zoo los npaug kiag rau thiab ne. Yog los, koj nrhiav cov av zoo no, kom hab tawm nroj no na. No kuv tab tom qhia txog peb txoj kev ua teb nyob rau peb lub teb chaws rau lawv ua na. Rồi, em làm ở đây được bao lâu rồi? Mấy ngày rồi. Mấy ngày rồi á? Vâng. Các bạn nhá, bạn này thì ngày nào cũng làm cỏ nương ở đây nhá. Thì đã làm được mấy ngày rồi nhá các bạn nhá. Rất là chăm chỉ luôn. Rồi các bạn ạ. Kuv saib mas tus muam no nws kuj yog ib tug neeg kua nquag na sawv daws na. Nej yuav nrhiav nyab mas nej tsum nrhiav kua nquag, niaj hnub tuav ko hlau li no mas lub neej thiaj li tau hauj lwm os. Koj pom qhov twg muaj nroj ces koj muab niag tshav kiag, koj npog av zoo los rau hauv kiag xwb ces nws yeej ok kiag li lawm xwb mas. Rồi ok. Koj sim qhia rau peb sawv daws tau paub tias niag pob kws no ib xyoos nej ntais tau tsawg txhab li, muaj tsawg seev li? 50 seev no ok, thế thì rất là nhiều luôn nha. Nha, mấy bạn này rất là chăm chỉ luôn này. Các bạn nhìn thấy cách là có ít diễn ra ua hú hú đồ bò tập mình chỉ cho xứ. Rồi nói chung là rất là đẹp luôn. Ok. Nó nè. Ok kawg thiab os. Nej ua teb no nej puas hnov nkees thiab? Tsis nkees ne kuj. Ua teb no yeej tsis hnov nkees li, yeej luag ntxhi xwb no na sawv daws na. Yeej tsis hnov nkees kiag li no lauj. Ok. Txoj kev ua teb no kuj tsis yog yooj yim thiab na sawv daws na. Tshav kub li no los yeej tsis hnov tshav kub li los? Yeej hnov cua laj ntxiag xwb yom. Ok. Nws kuj siv zog ua kawg li na sawv daws na. Nej xauj lawv ua nram tej no twb tiav tag li no na. Tej no ne. Tau hauj lwm kawg na, tus muam no yog ib tug muam nquag tshaj plaws li sawv daws os. Siv zog kawg, koj sim los tom no peb piav pem me ntsis saib nqa rab hlau los thiab. Tso rab hlau koj xam los. Los piav pem ib pliag tso, mam li ua saib los kuv xam los. Puas kub nej thiab?